Eskola Colégio Infante Sagres Maliana nu'udar eskola privada ida lokaliza iha munisípiu Bobonaro, munisípiu ida ne'ebé lokalizadu iha zona osidentál Timor-Leste nian, besik ho fronteira Indonézia. Estabelesimentu ensinu ne'e eziste dezde tempu portugés, hahú loron 7 fulan Abríl tinan 1948, no ofisialmente inaugura iha fulan Outubru tinan 1950. Iha tempu okupasaun Indonézia, eskola referida administra husi Kongregasaun Societas Verbi Divini, SVD, ka Misionáriu Verbo Divini, Serikat Sabda Allah, iha era independénsia hahú husi tinan 2002 to'o 2014, jere husi Kongregasaun SVD. Kongregasaun ne'ebé harii husi padre no misionáriu Arnoldus Janssen iha tinan 1875 ne'e. Ezisténsia Eskola Colégio Infante de Sagres Maliana. Eskola Colégio Infante de Sagres Maliana eziste iha tempu portugés nian, iha dia 7 de outubro 1948, ne'ebé mak loke primeiru iha Maliana, iha Maliana. Husi Maliana transforma mai hodi loke iha eskola, iha fatin ida-ne'e, iha Lugulugu ne'e, iha dia 7 de outubro 1950. Iha eskola ne'e rasik hetan inaugurasaun iha 1960. Hahú husi ne'e kedan mak eskola koléjiu ne'e eziste mai to'o iha ohin loron. Iha tinan 2014, Colégio Infante Sagres Maliana tama iha responsabilidade no jurisdisaun Dioseze Maliana nian, tuteladu iha Fundasaun Sagrada Coração de Jesus Dioseze ne'e nian. Liu dékada naruk nia laran, eskola ne'e prodús no kontribui ona rekursu umanu ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian, no iha prosesu konstrusaun Estadu no nasaun. Hafoin tama ba tinan letivu tinan 2024, iha fulan Abríl nia laran, eskola ne'e iha atividade ensinu aprendizajen nian introdús sistema eletrónika ho utiliza ekipamentu no aparellu informátika, hanesan iPad, laptop no mós telefone Android, hodi asesu dixiplina ka matéria sira ne'ebé atribui husi manorin-na'in ka profesór sira. Sin, ohin loron ami iha koléjiu ne'e, kona-ba prosesu aprendizajen, ami hakat an pasu ida husi prosesu sira ne'ebé mak liubá ne'e. Tanba ami haree iha era ida ohin loron, ne'ebé mak avansadu tebes ho teknolojia, ho teknolojia. Tanba ne'e mak ami iha ne'e ne'e halo estudu ida i haree katak ita tenke uza teknolojia ne'ebé mak iha i fó ba ita-nia estudante sira hodi aproveita, hodi hala'o sira-nia prosesu aprendizajen. Hodi hala'o sira-nia prosesu aprendizajen iha Eskola Colégio Infante de Sagres Maliana. Iha eskola presiza duni implementa aplikasi ne'e atu bele tulun labarik sira-nia prosesu aprendizajen. Maibé iha momentu, iha altura ne'ebá ami la konsege atu implementa iha eskola tanba haree ba situasaun ne'ebé difisil tebes ami atu implementa, hafoin mai to'o iha dia 15 de março 2024, foin lalais mak ami foin uza aplikasi ida-ne'e ne'e 100% hodi hala'o ami-nia prosesu aprendizajen iha sala laran no mós iha asrama sira. Atividade letiva iha estabelesimentu ensinu privadu katóliku ne'e uza aplikasaun eletrónika, maske planeia kleur, maibé ho prosesu fazeada ikus mai konsege realiza duni iha fulan Abríl tinan 2024 nia laran. Tuir rekoñesimentu adjuntu diretór koléjiu ne'e, biar sei iha limitasaun iha ekipamentu, maibé sira sei esforsu ka empeñadu hodi hadi'a di'ak liután iha futuru. Estudante ne'ebé komu iha ne'e ne'e barak, iha estudante efetivu hotu. Iha estudante efetivu hotu uza aplikasi ne'e iha prosesu aprendizajen iha sala laran. Tanba aplikasi ida ne'ebé mak atu fasilita sira hodi asesu ba matéria sira ne'ebé mak bainhira profesór sira tau ona iha ne'ebá. Tau ona iha ne'ebá, estudante ida-idak haree ninia atu nune'e la kopia kolega sira seluk ne'e i profesór sira mós la hakerek ona matéria ne'e iha kuadru atu nune'e estudante sira bele kopia. Ne'ebé matéria ne'e iha ona ne'ebá, hein profesór sira orienta de'it katak bá imi estuda bele estuda diretamente iha imi-nia telefone, ka iha laptop sira ne'ebé mak iha, i bele mós hakerek sai fali husi telefone ba kadernu, hafoin sira bele estuda. Sin, ami iha koléjiu, kada sala, ami-nia estudante ne'ebé másimu iha 31 pessoas. Ne'e másimu ne'ebé mak agora daudaun iha eskola ida-ne'e. Tuir estudante sira ho implementasaun sistema aprendizajen eletrónika, sira sente kontente tanba fasilita tebes interasaun entre profesór no estudante sira, no sira fasil tebes asesu dixiplina no módulu sira iha aplikasaun informátika no eletrónika nian. Nu'udar estudante, ami sente kontente tanba ami aprende ho sistema ne'ebé modernu, ne'ebé hanesan iha nasaun Timor-Leste karik, só ami sekundáriu iha Koléjiu Infante de Sagres Maliana mak uza. I nu'udar estudante ami sente haksolok tanba ida-ne'e fasilita ami mais fasil liu atu bele asesu ba dixiplina sira ne'ebé ami aprende. Maski dala ruma ami husi hela iha asrama, hela iha semináriu, ou iha internatu maskulinu, profesór sira iha uma maibé bele fahe matéria liuhusi internet ne'e rasik, liuhusi aplikasaun LMS ne'e rasik. Ne'ebé ami sente ida-ne'e fasilita tebes ami iha ami-nia estudu ka ami-nia aprendizajen ida-ne'e. Tuir aplikasaun LMS ne'e, ami sente hanesan akap lalais, tanba bele fasilita tebes ami iha matéria, kualkér matéria sira de'it. Tanba bainhira profesór sira hatama matéria iha Moodle ne'e ami bele asesu, i depois hein esplika, profesór sira esplika mai ami. Tanba ne'e mak hanesan aplikasaun ida-ne'e fó vantajen tebes mai ami, atu ami bele akap lalais matéria ne'ebé ke profesór sira fó mai ami. Foufoun ita uza ne'e, ita sente hanesan difisil tebes. Ita sente hanesan susar, tanba ita foin aprende. Maibé, kuandu ita entrega tebes ita-nia an ba buat ne'e, ita sente hanesan buat ne'e fó vantajen ne'ebé boot mai ita. Ezame, ita presiza buat ne'e. I buat ne'e mós hanesan, buat ida karik, halo ita bele komprende lalais matéria sira-ne'e. Maski hasoru dezafiu, maibé estudante no profesór sira esforsu nafatin atu halo melloria tuir planu no vizaun estratéjika Eskola Koléjiu Infante Sagres Maliana nian. Entretantu, prosesu aprendizajen eletrónika ne'ebé utiliza iPad, laptop no telefone, koléjiu instala servidór lokál ka local server iha eskola, hodi rai no asegura dadus sira hanesan dixiplina hotu ne'ebé eziste iha eskola, hodi fasilita estudante sira asesu iha servidór lokál ne'ebé instaladu ona. Koléjiu Infante Sagres Maliana oras ne'e daudaun nia estudante hamutuk na'in 317, no profesór sira hamutuk 32. Estabelesimentu ensinu ne'e ho utilizasaun aparellu informátiku no ekipamentu eletróniku ne'e garante no fasilita interatividade entre estudante no profesór sira iha prosesu aprendizajen loroloron. Iha oras ne'e daudaun, iha Eskola Koléjiu Maliana ne'e ne'e eziste estudante totál iha 317 pessoas. Ne'ebé iha eskola ne'e ne'e rasik estudante sira ne'ebé hela iha ne'e fahe ba turnu tolu. Iha estudante ba internatu femininu, ba internatu maskulinu, no mós iha semináriu. I no totál profesores sira ne'ebé mak agora ativu hela iha eskola Koléjiu Maliana, ne'ebé iha 32 pessoas. Iha 32 pessoas. Iha husi profesores sira ne'ebé mak hanorin husi diretór ba to'o iha sira ne'ebé mak servisu iha koziña. Eskola ne'e aleinde forma kompeténsia estudante sira-nian, forma mós karakter no talentu, inklui halo atividade estrakurrikulár oioin iha ezisténsia no nia atividade pedagójika sira. Kronolojikamente, Eskola Koléjiu Infante Sagres Maliana eziste iha períodu tolu konsekutivu, hanesan iha tempu portugés, Indonézia no iha tempu Konrasik an. Iha nia ezisténsia oras ne'e daudaun eskola ne'e la autoriza estudante sira hela iha liur, maibé tenke hela iha koléjiu nia laran hodi partisipa atividade letivu, inklui atividade kurrikulár sira. Iha koléjiu ne'e ne'e obrigatóriu estudante hotu-hotu tenke hela iha asrama. La iha atu simu estudante ne'ebé mak husi liur. La iha estudante ne'ebé mak atu mai husi liur. Tanba fasilita, prepara ona fatin ba sira, atu nune'e, bainhira sira eskola karik obrigatóriu sira tenke hela iha laran. Tantu iha semináriu, iha internatu maskulinu ou internatu femininu. Iha Koléjiu Infante Sagres Maliana nia laran, fahe ba parte tolu mak hanesan internatu femininu, internatu maskulinu no seminarista sira ka kandidatu futuru ministru evanjellu nian. Estudante Eskola Koléjiu Infante de Sagres Maliana hamutuk 317, mai husi munisípiu hotu, inklui Rejiaun Autónoma Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, kompostu husi feto 151, no mane 166. No profesór sira hamutuk 32, kompostu husi permanente ida ne'ebé destaka husi Ministériu Edukasaun.